Bertahun-tahun tak kunjung diperbaiki, warga Desa Peragaan Laok, Kabupaten Sumeneb, Jawa Timur, inisiatif perbaiki jalan rusak secara swadaya. Selain dengan cara patungan, mereka menggalang donasi lewat siaran langsung di media sosial. Yang Anda saksikan ini adalah informasi soal gelombang air laut dengan ketinggian sekitar 2 meter yang menerjang kawasan perbelanjaan Manado Town Square dan Megamas Manado, Sulawesi Utara. Akibatnya kerusakan beberapa bangunan terjadi di kawasan ini. Terjangan gelombang bahkan sempat membuat sebagian material penahan gelombang berserakan yang berada di dekat pos masuk keluar kendaraan. Sejumlah warga menyebut saat gelombang tinggi menerjang disertai dengan angin kencang dan juga hujan hingga sempat membuat warga panik. Sebelumnya, saudara, sepanjang Selasa kemarin, hujan deras disertai dengan angin kencang terjadi di sebagian wilayah Manado. Ketika saya sampai kemari, saya sudah melihat adanya tinggi ombak sekitar 2-3 meter. Air naik ke permukaan dan volume air sungai juga ikut naik.